Om Swastiastu. Ring rahina sané manu Nané mangkin lanturang titiang, ri sasampuné rahina nepenin punika padéwasan sané becik. Upakara wus tumawis. Taler sampun punika indik upakarané kacumawisan sampun punika sami tegep. Nur pranda Siwa Buddha. Nah, irika raris kalanturang jaga nuur Ida Sang Muraga Suci, Ida Pedanda lan Buddha. Manguncarang wedastuti. Ri sasampuné raris makadi Ida Sang Maraga Suci malinggih, irika raris Ida ngoncarang japa mantra Weda Suci. Nglukat leteh pangantenan. Sané kaping riin kamargiang Ida wantah pabersihan, inggihané punika ngalukat punika sahananing ipun sareng kalih pinantenané. Wastu ical leteh sami. Mawastu raris Ida sahananing leteh lara roga ical madados suci nirmala. Upacara né wus puput. Nglantur indik upacarané né mangkin sampun kapuputang olih Ida Maraga Siwa lan Buddha. Raris nuur punya mangkin. Kalanturang raris nuur punika punyané. Maring Ida Sang Sadaka. Majeng ring linggih Ida Sang Rumaga Suci Ida Pedanda. Wastra kampuh lan astanggi. ngaturang punia sakadi wastra kampuh lan astanggi. Menyan madu maselaka. Kadulurin taler punika antuk menyan, wénten madu emas miwah selaka. Nika katur cihna bakti. Aturan puniané punika wantah pinaka ciri cihna baktiné ring Ida Sang Maraga Puput. Kocap sampun makurenan. Inggih, né mangkin lantur. Tuan ping kalih Iratningrat sampun muput punika natab banten Pakalangkalan, sampun kabaos makurenan, makurena punika kabaos. Saling asih sareng kalih. Yén wilangin raris ring sajeroning ipun mapikuren Déwa Ratu tan wénten cédannyané, saling asah, saling asih, saling asuh wiakti kawéntenanipun sang kekalih punika. Mangulurin indria manah. Rikala punika ipun sampun prasida nglarang grahasta asrama, ngulurin minakadi aniriyané nganutin ri sajeroning anak mapikuren. Nah. Siang dalu girang kayun. Yén wilangin raris ri sajeroning rahina kabaos, yata tesiang, yata petengé punika, setata punika ipun ngamarginin sané kabaos kabagiané punika. Ratna ningrat mangelingan. Raris raris nglangkup ring sajeroning purwa carita atur uningayang titiang, wénten raris pablébéhipun I Ratna Ningrat minakadi punika strin I Japatuan. Duké nguni wénten titah Sang Hyang Indra. Yén ring sajeroning pangéling-élingé punika katuju minakadi ring somahipun I Japatuan. Beli, beli Japatuan, nang ja ingetang, ipidan sakondén nyén tiang majangkepan ngajak beli, wénten punika renteh baos Ida Sang Hyang Indra. Gelis dané mawiwéka. Riwau sapunika pajaripun I Ratna Ningrat katuju ring I Japatuan, mapikayun-kayun raris punika dané sareng kalih. Tingkah kadi anak manying. Ri sadakala punika raris kawéntenanipun I Japatuan sakadi anak alit kawéntenanipun, jeg setata manying sayuwakti kawéntenané. Mojar alus seken banten. Duaning kablabarin antuk aos manyingé punika Déwa Ratu, lingipun pajaripuné dahating alus sayuwakti kawéntenané. Inggih Déwa Beli Bagus. Riwau asapunika kacawis antuk dané I Ratna Ningrat punika. Beli, beli Japatuan, pinaka lakin tiangé dahating bagus sayuwakti kawéntenan beliné. Lédang beli mamanjakang. Duaning déwék tiang suba sukserah ring ragan beliné, sara beli ané jani ngodagang déwék tiangé ané buka jani, tiang yuyakti mapasrah kapining déwék beli. Ya. Tiang dekil dahat belog turin nista. Nang ja melahan beli nyingakin né déwék tiangé beli. Tiang anak luh dahating nis sayuwakti. Buina dekil nyén tiang sing ada kajegegan tiangé ané jani tuah beli sayuwakti ané gelah tiang. Inggih, Ratu Ida Dané sané dahat wangiang titiang. Mungguing daging sekar alité puniki candegan titiang sané mangkin, sané anggén aturan titiang mangkin wantah puniki kabaos. Purwagama sesanané puniki anggén nglanturang mangda puput ayah-ayahan titiang inggih suksma. Kesantian ksatria wikan dwijanita carane reniam yogi swaraniam manda cacesta putra purusa wiladatang bandani raja manakta. An mangkana pangaksaman iking mudal sastra punika. Sapunika pangaksaman titiang I Tambet katunan sastra. Ana tatu mahasunya ngarania. Wénten reké tutur kaweruhan sujati sané kalintang pingit. Yata ika patakwanira Sri Parana Raja ri Sang Sinanggah Catur Asrama. Sané katakénin olih Prabu Pranaraga ring guruning Idané ring Walalita utawi Majapahit. Nan kadi luirning tatwa purwa sasana. Pinaka dinipun sané encén ké kemawon kasengguh tutur purwagama sanané. Samangkana patakwan Sri Aji Isang Brahmanira. Utawi tutur-tutur sané ketah kamargiang kalaksanayang duké sané riin. Mené wistarakena. Punika sané katakénin olih Prabu ring Brahmanan Idané. Prabu Idané. Nggih, pun puput lah. Nihan sokaning sabda wahyu. Né mangkin pacang kapidartayang kadi ring sor puniki. Kapareh dening wong tan maha. Apuniki kasinahan unteng daging baos sekala utawi sabda mangkin kawarnan antuk jatmane nista. Maha. Nista, nggih, nika, Pak. Aparan wong tan maha ngarania. Sirake sane kasengguh jatma nistane punika? Si kami juga ya iki. Wantah titiang puniki. Apan mami hina budi mananggah Sang Hyang Widi. Riantukan titiang nista budi purun maosang nyaritayang Sang Hyang Widi. Muang Sang Hyang Titah. Miwah Ida Sang Hyang Titah. Sangitaning sabda wahyu. Indik daging baos sekala. Sunyaspi. Sunya sepi. Siapa? Sang Sinanggah Widi. Sira Ida sane kasengguh Widi. Tan lian sira Sang Hyang Adi Suksma. Nenten wenten lian Ida Sang Hyang Adi Suksma. Apa nimita wa sira ing ngaranan Sang Hyang Widi? Napi te mawinan Ida kapasadnya Sang Hyang Widi? Apan sangkan paraning rat kabeh. Riantukan Ida sangkan paran wiwitan lan mawaline jagate sami. An mangkana denira unang sinangguh Widi. Wah nika sane ngawinan Ida kasengguh Widi. Sotaning basa. Nggih. Selahin sajeroning wewangunan basa. Widi ngaran luih suksma. Suksma. Adi tegesipun utama. Ngaran niskala. Suksma tegesipun niskala. Niskala ngaran uus tan parupa. Niskala tegesipun paripurna tan parupa. Wahyaning kata basa. Sajeroning basa sekala. Adi asing luih pinaka pangajaning rat kabeh. Adi sakaluir sane utama kahanggen panuntun jagate sami. Yatika doning sira sinanggah Sang Hyang Titah. Punika sane makawinan Ida kasengguh Sang Hyang Titah. Sokaning sabda suksma sinanggah utama. Sakaluir bawasane pingit kahanggahang utama. Punakaning katuturi wiem lako rejam dumyute wiem ariyam sunyutyem itu atmatatmami srityem. Waluya guna pasira Sang Hyang Widi Suksma. Walinen indik Ida Sang Hyang Adi Suksma. Kadiang apa polahira? Yen asapunapi pidabdab Idane? Mahyunta sira manresti buana ndan ana Sang Hyang ning jenyananira. Mapikarsa Ida manresti ngawentenang jagat, raris mamedal dewaning jenyanan Idane. Pratamaning yoganira eka kesana ngaran ngigil ikang windu ameteng. Nemuning yogan Idane, kapertama kawastanin eka kesana medal minakadi punika windu, bobotan tanana. Ah, cenik, cenik. Meleng-meleng tanpa rupa warna. Cahya sinah tanpa rupa. Donira sinanggah Sang Hyang Melengning Sang Hyang Kawi. Taler nenten Ida pawarna awinan Ida kasengguh Sang Hyang Meleng olih para kawine. Inaranan Sang Hyang Macongol dih Sang Yogi Suara. Kasengguh kawastanin Sang Hyang Macongol olih Sang Yogi Agung. Wewelan pamujining wang muda. Kasengguh wewelanan antuk manusa utawi jatmane biasa. Kaping ruaning yoga Sang Hyang Widi Suksma. Kaping kalih yogan Ida Sang Hyang Suksma. Rowang kesana ngaran mijil tang atma tatwa muang maya tatwa. Kawastanin rowang kesana mijil atma tatwatma miwah maya tatwa. Inaranan pradana purusa. Kawastanin pradana purusa. Di Sang Kawi Atma Tatwa. Atma. Olih Sang Kawi Atma Tatwa Atma. Wa sira Sang Yogi Suara. Panyengguh Sang Yogi Agung. Sinangah Rama Rena denikang wang. Kasengguh Rama Rena antuk jatmane. Kaping tiganing yoganira Sang Hyang Adi Suksma. Kaping tigannyane yogan Ida Sang Hyang Adi Suksma. Tigang kesana ngaran mijil Sang Hyang Tri Pramana. Kawastanina tigang kesana, medal Sang Hyang Tri Pramana. Bayu, sabda idep. Minakadi Bayu, sabda idep. Tri Purusa, Tri Antahkarana. Tri Purusa, Tri Antahkarana. Tri Guna Tatwa. Tri Guna Tatwa. Ngeniwih Sang Hyang Tri Windu. Maka miwah Sang Hyang Tri Windu. Sang Windu sekala niskala. Sane kasengguh sekala niskala. Sunyata mijil sekari maya Sang Hyang Dapur Tiga. Sunyata mijil saking lawat Ida Sang Hyang Dapur Tiga. Muang surya candra lintang tranggana. Miwah surya candra bintange sami. Pada suruping pradana tatwa. Makadi lintang tranggana sami nyusup ring pradana tatwa. Manah juga menget kadi rare mungguh ring jeroning weteng. Manah kewanten jagra kadi rare mungguh ri sajeroning garba. Kendeng pawarahira Sang Hyang Kawiwara. Kendeng kabaos olih Sang Kawi Agung. Maha Windu kawisata de Sang Yogi Swara. Maha Windu kabaos olih Sang Yogi Agung. Sandya wela pamujining wang muda. Sandya wela panyumbung jatmane biasa. Kaping tigan yoganira Sang Hyang Adi Suksma. Kaping empat yoganida Sang Hyang Adi Suksma. Patang kesana ngaran mijil Sang Hyang Catur Suksma. Kawastanin petang kesana mijil Sang Hyang Catur Suksma. Lawantang Catur Duta. Miwah Catur Buta. Lor kidul wetan. Kaler, kelod, kangin, kauh. Kuluan graha. Graha kasengguh olih Sang Kawi. Sinanggah de Sang Kawi. Kasengguh raris olih Ida Sang Maraga Kawi. Ranggana wasira Sang Yogi Swara samar ngaraning wang muda. Manut baos Ida Sang Yogi Agung. Samar kawastanin antuk jatma biasa. Om Awighnam Astu. Kaping limaning yoganira Sang Hyang Adi Suksma. Nggih, ne mangkin baosang. Kaping liman nyanggihan yoganira ten wénten sios Ida Sang Hyang Adi Suksma. Limang kasana ngaran mijil tang paya panca tan matra amatra. Nggih, nika kawastaning punika limang kasana medal panca tan matra. Panca Maha Buta. Asapunika taler mijil ka panca maha butané. Muang panca wibuti. Maka miwah mijil panca wibutiné punika. Peteng kadi sinah abing, jambangan. Watuné kapeteng dedet kawéntenan sakadi punika, katekepin antuk nyen, jambangan. Anadakara sinanggeh disang kawiwara. Nggih, andakarané punika, nika raris katenggeh olih kawi agungé puniki. Yoga nidra. Punika taler inggihan yogi nidrané punika. Pamujining Sang Yogi Swara. Nggih, yogi agungé punika mangkin baosang. Panumpanan winarah dening wang. Yan punika panyimpenan nyen kasengguhan raris antuk jatmane wiki ring jagate. Kaping nem, yoga nira Sang Hyang Di Adi Suksma. Malih raris baosang sane kaping nemnyane nika raris wenten yogi, dina Ida Sang Hyang Adi Suksma inggihane punika. Nemang kasana ngaran kinampanira. Sang Hyang Dapur Tiga. Nika raris kawastanin nemang kasana punika. Wenten nyen empel, sempet Ida Sang Hyang Dapur Tiga deh. Mijil tuang buana arna nawa. Ora raris mawastu mijil raris punika jagat lan segarane. Malung langan kunglab kumenda. Muatu nglajur punika maombakan. Mapang kawa gagana gana. Wanaluya tu biang lalah rika ring gana-ganane. Pangaranira Sang Kawi. Nika raris kawastanin punika olih Sang Kawi swarane. Tan patingan agengnya. Nika tan kadi-kadi punika agengnyane kawentenannyane punika. Muang lebani pindania. Maka miwah inggihan linggah punika wewidangannyane. Padakaranaya luir. Luir mayaning antiga. Raris parupayannyane punika tan pendah sakadi taluh-taluh. Donya sinangga anda buana. Nggih, punika raris punika ngian wawinan kasengguh anda puranane. Wan yoga suwiti. Maka miah inggian yoga setitine. Caksasan Wuwuh sira Sang Yogiswara. Nggih. Inggihan baosang kasuksan punika manut punika bebaos Ida Sang Hyang Yogi Agung. Kabiwadayan pangaraning wang muda. Waduh, inggihan kabudayan jagat sekala kawastannyane. Kaping pituning yoga nira Sang Hyang Adi Suksma. Baosang mangkin lanturang kaping pitu yogan Idane, nenten wenten sios Ida Sang Hyang Adi Suksma. Kaping kasana ngaran i patemuaning panca tan amatra. Raris kawastanin pitung kasana punika rikala panca kiswaryane. Lawan panca maha buta. Nah, punika raris ngwetuang panumadyan manusane. Mat mahana panca indria. Lantur raris panumadyan manusane punika. Muang panca kamendria. Kamendria. Maka miwah kabaos inggihan panca indriane. Mijil tang janma manusia. Inggihane punika kemahawenan ngwetuang raris panumadyan manusane riki ring jagate. Tumotang triak pasu. Nglantur raris baosan inggihan beburon punika, ubuh-ubuhan punika akehnyane. Paksi, mina. Nenten wenten sios, wenten ingon-ingone, wenten paksi, wenten ulam. Maraga muang sarwa lata gulma. Taler inggihan beburon sane kapiara, maka miwah punika sarwa tumbuh entik-entikan punika. Tuak sara sarwa trana. Nah, sane tan makitipan kamawasta bun-bunan. Saris rapa. Nah, entik-entikan sane sida raris malepa. Janggamana. Janggama. Soroh nyen perdu. Sang kumanang kuming ning. Entik-entikan sakancan tos ning pinggir payung di tengah. Kumingking. Nah, taler entikan sane sida malepah. Mabekan muni prataka partaka kapartak laksana suang-suang. Niki, napa ragatan? Nggih. Niki ngene, niki. Nggih. Muah patakwanira Sang Mahajana. Ne mangkin wenten punika malih ngyan pitaken Ida Sang Mahajana. Ngila banikang buana agung lawan tandalikang pratiwi. Nggih. Indik linggah ngwidangan jagaté agung punika miwah genah bumi punika. Ngoni wéh, embanikang aksa. Nggih, rauhing yan baosang yan linggah genah akasané utawi ambarané punika. Balikan. Linggih Sang Mahamuni. Inggih, né mangkin yan pangandikan Ida Sang Maraga Pandita Agung. Nihan tata kramania. Nah, puniki yan pidabdabnyané. Kandal nikang pratiwi. Yan baosang yan genah pretiwiné. Ginawé di Sang Hyang Widi. Sané raris kakardén tu olih Ida Sang Hyang Widiné punika. Satulis, 1000 yojana. Nah, kabaos raris punika wénten 100.000 yodana kawéntenannyané. Kandal nikang pratiwi, emi, emi, ngupar, ngupar. Nggih. Inggihan kabaosang, inggihan genah pretiwiné wénten raris tika mawasta nedonang. 1000 yojana. Inggihan wénten akéhnyané wénten 100.000 yojana. Lawanikang ana akasa ming ngruhur. Nggih. Yan baosang yan linggah wewidangan akasané punika sané ngamunggahang punika wénten 200. 200.000 yojana labanikang buana maring irikan. Nah, kabaosan punika raris 200.000 yojana inggihan linggah wewidangan punika. Nah, widinikang yojana. Nah, tur maning dumilah rauh ring panepinnyané. Kawruhana kalaksa dapa pramanania. Nah, baosang indik nyén pawilangannyané yojana punika mangda ja kauningin inggihan tebelnyané punika. Gina pita desang kawiswara. Samalihnyané pawilangannyané punika wénten 10.000 sada. Metu saking Sapta Windu, di Sang Hyang Widi. Nika manut raris nggihan bebaosan Sang Kawi Agungé punika. Luir ikang manda laki nuta denikang catus segara. Medal saking Sapta Windu olih Ida Sang Hyang Widi, mungguing pidabdab buana wewidangan jagaté. Maka linggah Sang Hyang Mahagiri. Oh, pinaka linggih Sang Hyang Mahagiri. Sinangkepan denikang Sapta Gangga. Ika raris kajangkepang antuk tu Sapta Ganggané. Suwiti ngaraning buana. Ih, Setya Wamadi. Setya Wamadi. Tur ni sané mangkin. Nggih. Pitung tukad sané ngawinang sida jagat genah jagaté. Sinangkepan déning kang Sapta Gangga. Telah to? Tan durung. Sapta Gangga. Sapta Gangga. Linggah. Pinaka linggah Sang Hyang Mahagiri punika, majangkepan punika antuk Sapta Ganggané. Suwiti ngaraning buana Itya Wamadi. Nah, kabaosang pitung tukad sané ngawinang sida raris ajeg genah jagaté. Sampena budinira kawi ngawasita kana. Nika wénten raris malih pisereng pikayunan Ida Sang Kawi nyaritayang. Sampun ikang Detya Danawa Alak. Inggih. Kacaritayang ri sasampune punika para detyane kakasorang. Mulih ta Batara Wisnu. Nah, raris Ida Batara Wisnu mawali Ida budal. Maké ring Déwa Sangga. Sané kairing antuk para déwa sanggané. Makolih ri kang amerta. Riantukan sampun mikolihang sané kabaos amertané. Prapteng Wisnu Loka sira. Nah, ri sasampuné napak irika ring Wisnu Loka. Yén